Hakatuseks siis hariduse tehnoloogia kompassist, sest kõik ei pruugigi olla sellest veel kuulnud. Tänaseks võib-olla mõned teist mäletavad sellist asja nagu tehnoloogia horisondi dokument, mida andis siis välja New Media Consortium, kes siis üle-eelmisel aastal oma pillid kokku pani ja teise suure firma poolt ära ostati. Nüüd küll see suurem firma, ehk siis Edukoos on hakanud vähemasti kõrghariduse tasandil uuesti midagi taolist välja andma. Aga siis Hitsa siin mõni aeg tagasi leidis, et Eestil võiks endal sellist asja vaja olla, et vaadata korra, mis on hetkel tehnoloogia trendidest sellised just tuult iibadesse saamas, et mitte joosta järgi teistel riikidel, vaid üritada sammukene ees püsida. Ja nii siis tekiski idee sellest tehnoloogia seire raportist, ehk siis hariduse tehnoloogia kompassist, millest on tänaseks saanud Hitsa algatus, mis tõstab tähelepanu keskpunkti haridusmaastiku lähiaastatel enim mõjutavad tehnoloogia trendid. Ja see protsess algas pihta siin, ma arvan, kuskil isegi 2 aastat tagasi, kui Hitsasse kogunenud ekspertide grupp hakkas kaardistama siis võimalike tehnoloogiaid, millest siis võiks Eesti koole teavitada. Ja ka arutama selle üle, et millest see võiks siis rääkida see raport, see seire raport ja millisel viisil. Alguses oli siin üksjagu segadust ja mitmeti arusaamist, aga lõpuks jõudis ekspertide rühm siis ühele lainele, et tehnoloogia kompass peaks siis andma ülevaate mitte väga suurest arvust 3-5 siis tehnoloogia trendist, mis võiksid ka Eesti hariduselu lähema 5 aasta perspektiivis hakata mõjutama. Ja siis selle ülevate põhjal siis peaksid selle seire raporti koostanud eksperdid andma soovitusi, mida ja miks tuleks siis nende uute tehnoloogiate kohta koolis õpetada. Ühesõnaga, et mis oleks siis õpetamise objekt, millises aines ja kui sügavalt, kui põhjalikult tuleks ühte või teist tehnoloogiat tutvustada õpilastele. Ja teisest küljest need eksperdid peaksid andma ka soovitused selle kohta, kuidas me saaksime neid erinevaid tehnoloogiaid siis, mis alles hakkavad turule jõudma, õppetöös koolielus rakendada, mitte nüüd kui õpetamise objekti, vaid kui näiteks õpikeskkonna kaasaajastamise vahendit. Et see, need kaks suunda siis ühest küljest siis õpetamise objekt ja teisest küljest kui õpikeskkonna rikastaja. Need on siis meil kaks läbivad teemat nüüd selles raportis. Ja me nimetame siis seda esimest suunda siis tehnoloogia hariduse suunaks, ehk siis kuidas me peaksime järgmist põlvkonda selle konkreetse tehnoloogia trendi osas harima ja teine on siis haridustehnoloogia, ehk siis kuidas seda tehnoloogiat võiks haridusvaldkonnas kasutada, et muuta seda kuidagi uuenduslikumaks, efektiivsemaks ja huvitavamaks. Ükstapuha, mis õppeaines. Nii. Suurest hulgast uutest tehnoloogiatest, mis niimoodi aegajalt siin meedias esile tõusevad, ekspertide rühm, kes siis Hitsa juures tegutses, valis välja 5 selleks esimeseks tehnoloogia kompassi aruandeks või seire raportiks. Tehisintellekt oli neist esimene, teine siis virtuaal- ja liitreaalsus, kolmas suur andmed ja andmeanalüütika
neljas ei olegi õieti nagu tehnoloogia, aga on selline läbiv teema, mis kõiki tehnoloogiaid puudutab, on siis uus turvalisus, uus lähenemine turvalisusele, privaatsuse ja andmete kaitsmisele. Ja viies siin minu praeguses järjestuses siis asjade internet, jätsin ta viimaseks, sest see on just see, millest ma täna tahan teile rääkida. Et mina osalesin selles seire raporti kirjutamises siis kahe peatüki autorina, suurandmete andmeanalüütika ja asjade interneti peatüki autorina. Nüüd siis asjade interneti juurde, et mis asi see on? Selline ametlik definitsioon on siis selline, et asjade internetiks, inglise keeles Internet of Things, lühend IoT, nimetatakse seda osa internetist, kuhu kuuluvad omavahel andmeside võrgu kaudu ühendatud füüsilised esemed. See tähendab, et mitte tavalised lauaarvutid, ka sülearvutid, vaid füüsilised esemed, mille sees on siis kuidagi ära peidetud ka arvuti koos võrguühendusega. Need võivad olla sõidukid, kodutehnika, igasugused muud seadmed, millesse on sisse ehitatud elektroonika riistvara, tarkvara, mis seda riistvara juhib, sensorid ja siis mõnel juhul ka ajamid. Et noh, näiteks, et kui sul juhtub kodus olema siis selline komplekt aknakardinaid, mis vastavalt siis väljast tuleva ja siis ka seest tuleva valguse hulgale ise nutikalt ära tunnevad, et millal oleks vaja kardinad sulgeda ja millal siis avada. Et siis see ajam on see, mis siis päriselt neid kardinaid liigutab. Ja sensorid on need, mis mõõdavad valgust sees ja väljas. Ja riistvara on siis mingisugune elektroonika, mis tegeleb siis nende kardinate juhtimisega ja tarkvara siis samamoodi tegeleb selle juhtimisega ka siis bittide ja baitide poole peal. Jah, need see riistvara, tarkvara, sensorid ja ajamid võimaldavad siis kasutajatel, aga ka teistel seadmetel omavahel suhelda, nii et kasutajatel suhelda nende sensorite ajamitega, näiteks oma Twitteri või Facebooki või mis iganes teenuse abil. Ja selle abil need kasutajad või siis teised seadmed saavad nende nutikate seadmete, asjade interneti seadmete käitumist juhtida ja mõnel juhul ka siis automatiseerida. Et tegelikult kaugem eesmärk on loomulikult automatiseerimine, aga mõnel puhul siis ikkagi ka jääb kasutajal endal inimesel sõnaõigus seal vahele astuda sellele ja siis ise öelda siis see viimane otsus, et kas nüüd tuleb ikka need kardinad sulgeda või avada või mitte. Ja asjade internet on nüüd otsene tõlge inglise keelest Internet of Things, aga tegelikult on eesti keeles siis tänu siis nendele sõnavõistlustele ehk sõnaustele üritatud pakkuda sellele ka maakeelsemat sünonüümi. Nendest on hetkel sõelale jäänud eelkõige värkvõrk, aga ka nutistu. Nii et kes mida eelistab? Et osade arvates värkvõrk on liiga selline tänavakeelne või kõnekeelne, slängilik, kuigi põhimõtteliselt tähendab ta just seda sama asja, et värgid ehk asjad on siis võrku ühendatud. Ja selline võib-olla natukene ametlikum sünonüüm siis on nutistu. Raportis olen ma kasutanud siis neid kolme eestikeelset vastet võrdväärsete sünonüümidena. Asjade internet, värkvõrk, nutistu. Eesti keeles sellist mugavat käepärast kolmetähelist lühendit ei ole nagu IoT, nii et tihti lugu tegelikult spetsialistid ikkagi räägivad asjade internetist omavahel kui IoT-st.
jah , mõned näited siia juurde , et mida see IoT endast kujutada võib . et üks näide siin ühest konkreetsest IoT teenusest , mis juba väljamaal on prototüübina kasutusel . siin on siis näha , kuidas jalgrattur on sattunud õnnetusse ja mida siis sellises asjade interneti eelsel ajastul , mis sellest nüüd järgneb , on see , et tuleb siis nüüd jumalat paluda , et ükski auto tast siin üle ei sõida ja et head inimesed võimalikult varakult ta avastaksid ja kutsuksid kiirabi ja siis oodata , et see kiirabi võimalikult kiiresti kohale jõuab ja siis ka jõuab ta toimetada just nimelt õigesse haiglasse , õige arsti juurde . et siin on nii palju selliseid olekseid ja kõrgemate jõudude ja juhuse peale lootmist asjade interneti stsenaariumis saaks selle õnnetu jalgratturi liiklusvahend ja tema käel olev nutikell juba ise aru enne seda , kui kasutaja midagi hakkab ütlema , näiteks kui ta on teadvuse kaotanud , ta saab aru , see nutikell , et kasutaja on nüüd vastu maad , ta on juba olnud tükk aega liikumatu , tema pulss on korrast ära , tema hingamine on korrast ära ja järelikult temaga midagi juhtunud . see tähendab , et see kell ise juba võib saata kutsungi häirekeskusele . ja siis läheb alles asi põnevaks , et kui häirekeskus saab kutsungi , siis ta suunab selle automaatselt edasi saada läheduses kasutada olevatele kiirabitiimidele . kõige lähem nendest , kes on valmis kohe appi hüppama , sõidab kohale , laadib selle õnnetu jalgratturi endal peale ja edasi hakkab siis nutikas algoritm rehkendama , et millisesse haiglasse teda viia , arvestades liiklustihedust , erinevaid marsruute , aga ka selles linnas olemasolevate haiglate arstide graafikuid . nii et põhimõtteliselt , kui mitte nutikas situatsioonis või stsenaariumis viidaks ta lähimasse haiglasse , aga seal selgub , et esimene arst vabaneb alles 2 tunni pärast , sest tal on mingi ülioluline operatsioon ja tegelikult oleks võinud selle haige viia kaugemasse haiglasse , kus arst on kohe saada ja võtta . et siis sellised asjad rehkendatakse kõik asjade interneti stsenaariumis nüüd juba nutika kiirabiauto ja nutika vastuvõtusüsteemi ja erinevate omavahel ühendatud seadmete poolt . noh , tuntud on ka siis asjade interneti rakendused nutikodu stsenaariumis , alates nutikatest köögiseadmetest nagu eriti asjatuttavad ütlevad , et kõik nemad kasutavad selliseid automatiseeritud riisikeetjaid , kuhu nad panevad siis sisu hommikul valmis ära ja siis kas programmeerivad selle õigel ajal seda riisikeetmist käivitama või annavad oma nutitelefonilt käsu või veel kõige nutikamad kodud suudavad ise umbes ennustada , et millisel kellaajal sa koju saabud , sest nad teavad GPS-i kaudu , kui kaugel sinu auto on , millised on ummikud ja siis rehkendavad selle riisi valmimise täpselt selleks hetkeks , kui sa uksest sisse astud  sama on tolmuimejaga , õhuvärskenditega , mis ei ole küll meie teema , aga ma just hiljuti tulin Seoulist Lõuna-Koreast ja no seda õhku on seal küll vaja filtreerida , et ta ei ole tarbimiskõlbulik muidu . ja jällegi , kuna see õhuvärskendi võib müriseda samamoodi nagu tolmuimeja ja sind segada , eks ole , siis tema saab automaatselt hakata askeldama ja oma tööd tegema alles siis , kui ta on kindel , et ta enam kedagi ei häiri , kui kõik näiteks pererahvas on kodust läinud . ja samamoodi saab siis igasugu anduritega liikumissuitsu , vingugaasi , uputus , valgus , temperatuuri , õhureostusanduritega mitte ainult saata SMS-i korteri omanikule , et näed , nüüd juhtus , et nüüd hakkas su pesumasin lekkima , vaid saab kohe midagi see maja ette võtta , näiteks kui
hakkas vesi põrandale valguma, siis ta lülitab korteris vee välja. Kui on vingugaas, siis ta käivitab häire ja võib-olla kutsub isegi välja kedagi. Temperatuuri puhul saab hakata kliimat reguleerima ja nii edasi, nii edasi. Et siin need nutikodu lahendused on üllatavalt mõistlike hindadega juba saadaval, noh, eelkõige muidugi Hiina poodides. Seal muidugi kui te hakkate katsetama, ma ise ostsin kuskil pooleteise aasta eest endale Xiaomi sellise nutikodu komplekti, stardikomplekti, ja siis ma olen seda nüüd kogu aeg laiendanud. Et ainukene asi, millega seal võib aeg-ajalt siis jamasse sattuda, on see, et ta kipub sinuga hiina keeles rääkima, et siis nagu väga hästi ei saa aru, et mida ta siis nüüd mõtles. Üldjuhul küll on niimoodi, et sellised probleemiteated tulevad inglise keeles ja suurem osa nendest hiinakeelsetest asjadest on reklaamid või siis tarkvara värskenduse teated. Aga hinnad on väga mõistlikult, hakkavad sealt 50-60 eurost need stardipaketid ja siis edasi sensorite hinnad on noh, kordades odavamad kui siin Euroopa lähimad variandid, mis on siis Poolas üldjuhul toodetud. Nii et see on siis nutikodu. Ilmselt olete kuulnud ka ilma juhita autodest, mida on siin eesti keeles hakatud ise autodeks nimetama, natukene naljakas, sellepärast, et auto tähendabki ise. Et näiteks poola keeles on automobiil, ehk siis ise liikuja, on siis omal ajal tõlgiti, leiutati selline poola vaste nagu samohood, eks ole, ise liikuja, kõik, kes vene keelt oskavad, saavad sellest ilusti aru. Ja meie auto on sealt samast tulnud automobiilist, ehk ise liikujast, ja siis nüüd on ise auto või ise liikuja. Aga noh, tundub, et ta hakkab juba käibesse jõudma, siis tuleb sellega ilmselt leppida. Aga ise auto mitte ainult ei juhi ise, vaid ta pidevalt suhtleb erinevate anduritega, mis on tee äärde paigaldatud, suhtleb teiste autodega, vähendab vastavalt kiirust, hoiab sõidurida. Ja see ei ole mingisugune ulme ega omnepäev. Et juba paari aasta pärast hakkab rakenduma kõikidele Euroopas müüdavatele uutele autodele see nõue, et sellised ise auto, ütleme, baaskomplekti kuuluvad teenused, ehk siis automaatne vahehoidmine teiste autodega ja sõidurea hoidmine on ka mitte noh, tavalistel juhiga autodel juba sisse ehitatud, et ilma selleta neid ei tohi müüa. Aga siin on jah, ütleme, kokku on siis sellel teekonnal täiesti automaatse autoni kuus sammu. Nii et esimene null tase tähendab siis seda, et on ainult sõidumonitooring ja hoiatused juhile, aga ilma võimaluseta, et see nutikas süsteem võtaks ise juhtimise üle. Teisel tasemel, ehk tase üks, siis on siis see, kus juht ja siis automaatne juhtimissüsteem jagavad omavahel juhtimissüsteeme. Näiteks aeg-ajalt juht võib lihtsalt lülitada autopiloodi peale ja sellisel juhul see auto tuleb ise toime siis kas siis rea hoidmisega või siis autode vahel vahe distantsi hoidmisega. Ja nii edasi, kuni siis alles viiendal tasemel jõuame me sellise autoni, kus juhti ei olegi vaja, kus on nagu robot takso nagu mingites ulmefilmides. Ja see on siis selline tüüpiline asjade interneti rakendus ja siin on selge, et ei tule see ise auto toime ainult üksi, vaid tema jaoks on oluline, et oleksid teistel autodel ka mingisugused sensorid küljes, et tee sisse oleksid ehitatud sensorid ja üldse, et kogu see infrastruktuur suhtleks selle ise autoga pidevalt. Tööstuses on muidugi kõige rohkem lootusi nüüd asjade internetil. Ja siin siis kasutatakse märksõna tööstus 4.0, Industry 4.0 siis inglise keeles,
või siis mõnikord öeldakse ka siis selline lühend nagu IIoT ehk siis Industrial Internet of Things. Ja siin siis võrreldakse või samastatakse seda hüpet, mis praegu toimumas on tänu asjade internetile tööstusmaailmas ja tootmises eelmiste suurte tööstusrevolutsioonidega. Et esimene suur tööstusrevolutsioon tõi meile aurumasina ja teised sellised võimsad ajamid, mis võimaldasid toota oluliselt rohkem ja kiiremini ja suuremaid ja kallimaid asju. Nüüd lihtsamal moel siis teine revolutsioon sai alguse tootmisliinide paigaldamisega ja töö sellise optimeerimisega. Eriti alates autotehastest, aga hiljem ka paljudes teistes tehastes. Kolmas tööstusrevolutsioon sai alguse 70-ndatel, 80-ndatel aastatel eelmisel sajandil, kui robotid jõudsid tootmisse. Ja need olid sellised lihtsamat sorti robotkäed ja robottootmisliinid. Aga nüüd me läheme täiesti uuele tasemele tänu sellele siis, et erinevad robotkäed ja muud seadmed hakkavad ise omavahel suhtlema, et neile tekib sinna taha mingisugune otsustamisvõime. Nad suudavad ette näha mingisuguseid ohusituatsioone näiteks ja midagi selles osas ette võtta. Ja päris põnevaid asju on siin Eestis ka juba hakanud tekkima ja lootus on suur, eriti meie praeguses demograafilises olukorras, kus ühest küljest Eesti rahvas on väga selgesti väljendanud oma vastuseisu immigratsiooni suurendamisele, aga teisest küljest on meil aina vähem töökäsi ja eriti selliseid töökäsi, kes tahaksid lihtsalt tööd teha. Nii et tööstus 4.0 on võib-olla kõige olulisem siis asjade interneti rakendus tulevikus. Ja arvata on, et suur osa meie tänastest koolilastest leiab ennast 10, 15, 20 aasta pärast just nimelt sellistes täiesti uut tüüpi tootmisüksustes, mis toimivadki väga nutikalt, suures osas automatiseeritult, aga mitte mehaaniliselt automatiseeritult, vaid tehisintellekti poolt juhituna. Ja siin on terve hulk küsimusi, eetilisi küsimusi ja ka oskuste küsimusi, milleks me peame siis oma õpilasi valmistama ette, nad oleksid suutelised ikkagi tegema ka mingit tööd ka sellises tuleviku ühiskonnas ja tuleviku tööstuses. Jah. Gartner on nüüd üks selline firma, mis tegeleb tehnoloogiatrendide seirega eelkõige, ütleme, äri ja investorite vaatevinklist lähtudes. Sest investori jaoks on hästi oluline, et ta just õigel hetkel paneks oma raha sellisesse tehnoloogiasse, mis on just nimelt tõusufaasis ja suure tõenäosusega hakkab mingil hetkel seda raha sulle tagasi tootma kiiresti. Ja see on selline oraste pealt ennustamine Gartneril alati olnud, et mõned tehnoloogiad, millest nad on palju oodanud ja palju ennustanud ja mis on tõmmanud palju investeeringud ligi, siis mõne aja pärast selgub, et tegelikult noh, ei läinudki lendu, ei saanudki ta suurt asja. Ja mõne teise tehnoloogiaga on jälle niimoodi, et need ootused ja lootused puhuti nii suureks, et õnnestus suur hulk raha siia sisse tuua ja arendada mingisugune
selline asi , mis tegelikult on suhteliselt lihtsakoeline , mis tegelikult hakkab küll ka kasumit tootma , aga lihtsalt see reaktsioon , mis järgneb sellele , kui ootused kohe ei annagi tulemusi , et siis see viib sellise pettumuseni , et investorid hakkavad oma raha sealt välja tõmbama ja panema teistesse uuematesse tehnoloogiatesse , mille tulemusena vot siis see tehnoloogia , mis just nüüd vajaks natukene rohkem hapnikku ja veel stabiilsemat arendustegevust , et siis see peab natuke kitsamalt läbi ajama . on tihtilugu suur osa tehnoloogiatest lõpuks siis käib seal pettumuse augus ära ja jõuab siis tagasi mingi normaalse tasandini , kus ei ole enam sellist haipi tema ümber . ja nüüd siin , kui vaadata 2019 , mida on Gartner ennustanud , mis on 10 peamist trendi , siis 2019 jagunevad nad kolme grupi vahel . esimesse gruppi kuuluvad Gartneri arvates siis sellised tehnoloogiad , mida võib siis nimetada intelligentseteks . teise gruppi kuuluvad tehnoloogiad , mis võtavad mingi valdkonna või nähtuse , mis seni ei olnud digitaalne ja nüüd nad digitaliseerivad selle . ja kolmandasse valdkonda kuuluvad siis sellised , ütleme pigem siis sellised köögipoole asjad , millel on ka siis päris elus mingisugune väljendus , kas siis mingi füüsilise kaasneva vahendi abil , aga ütleme sellised vahendid , kus on korraga koos nii füüsiline kui ka siis nutikas elektrooniline komponent . ja kui seda loetelu nüüd vaadata , Gartneri 2019. aasta 10 peamist tehnoloogiatrendi , siis siin on näha , et intelligentse tehnoloogia poole peal on kohe esimesel kohal intelligentsed asjad . ja selle all siis Gartner eelkõige mõtleb autonoomseid , ise ilma inimeseta toime tulevaid roboteid . kas nad siis tegutsevad kuskil vee all , kosmoses , sõjaolukorras , aga autonoomselt ilma inimese poolse sekkumise vajaduseta . autod täpselt samamoodi , et praegu küll enamikes nendest ilmajuhita autodest , mis Ameerikas praegu teedel liiguvad ja mida piloteeritakse , istub tegelikult inimene ka sees . et sest praegu on selline etapp , kus me päriselt ei julge veel täielikult automaatset ja isejuhtivat autot tänavatele lasta . kolmas näide autonoomsetest tehnoloogiatest on siis intelligentsetest asjadest on intelligentsed droonid , mis näiteks võivad piiri jälgida või kauba kohale toimetada . eks me oleme neid pakiroboteid näiteks näinud . siis kodutehnika , mis ei vaja inimese poolt programmeerimist , vaid suudab ise otsustada , millal mingi asi peab juhtuma , millal toit soojaks teha  millal õhku korteris soojendada või jahutada . ja kõikvõimalikud muud siis sellised intelligentsed agendid . nii et kuigi ühest küljest , et kui vaadata Gartneri ennustusi siin 3 aastat tagasi ja 4 aastat tagasi , siis asjade internet hakkas juba siis tal tõusma sinna kuumade tehnoloogiate hulka ja praegu ta on seal tipus ära käinud ja on teel tegelikult selle pettumuse kuristiku suunas Gartneri haibi graafiku peal , siis tänavu on ta uuesti tagasi , aga uue nime all , et nüüd seda nimetatakse siis autonoomseteks või intelligentseteks asjadeks . ja
teiselt poolt vaadates siis nende mesh tehnoloogiate hulgas on praegu näha siis Gartneril Smart Spaces ehk nutika ruumi tehnoloogiad, mis lähevad oluliselt kaugemale nutikodust, mis oli Gartneri uute tehnoloogiate trendide hulgas juba päris hea mitu aastat tagasi ja juba on seal pettumuse kuristikus ära käinud ja vaikselt siis sealt hakanud välja ronima, siis sellest nagu uus tase tuleb targa ruumiga oluliselt laiemalt. Nüüd ei puuduta asi enam ühte korterit või ühte maja, vaid näiteks linnaruumi. Et tervet linnaosa koos tema kõigi valgustite, siltide, igasuguste liikluse ohjamise teenustega, kiiruse piiramise märkidega näiteks. Ja sinna juurde ka selline emotsionaalne ja ütleme, turunduslik pool näiteks reklaamidega, mis lähtuvad näiteks inimeste Facebooki profiilidest, kes nüüd parasti mööda juhtuvad minema. Et natukene võtab kõhedaks, meenutab meile mingisuguseid ulmefilme, kus me oleme näinud stsenaariumid, kus reklaamitabloo loeb sinu silmaiirisest, kes sa oled, paneb sinna juurde sinu pangakonto seisu ja sinu viimase 4 nädala ostunimekirjad ja selle alusel siis oletab, et millist kaupa võiks sulle reklaamida. Et selline väga tõsine nuhkimisühiskonna stsenaarium, aga no paralleelselt kõigi nende tehnoloogiatega tegeldakse ka siis selle kallal, et kuidas neid muuta turvalisemaks ja kuidas ka nende tehnoloogiate puhul säilitada privaatsust ja kaitsta andmeid. Jah, siin on nüüd siis 2018 kõige värskem kõver, mida mul oli siis võimalik niimoodi tasuta leida Gartneri sellest haibi graafikust. Siin on näha siis, ma olen punase ringi ümber tõmmanud nendele tehnoloogiatele, mis on siis IoT-ga kuidagi siin seotud otsesemalt. Et näha on, et IoT platvormid, see ei ole enam lihtsalt IoT, vaid need on siis suur tarbijatele ja teenuse pakkujatele eelkõige mõeldud sellised asjade interneti platvormid. Et nagu näete, tema on sellest tipus ära käinud, nad on oma investeeringute kuldaja juba ära näinud ja nüüd on vaikselt hakanud siginema investorites väike pettumus, et sealt ei ole piisavalt raha hakanud tagasi tulema. Aga samas nad on juba kasutuses, et Eestis on kõik suuremad tegijad, Levira, Telia, minu arust Elisa vist ka pakub ja neid on veel, kes pakuvad just nimelt suuri IoT platvorme, mille peale üles ehitada just sinu tootmisharule või tegevusvaldkonnale sobivat terviklahendust sellistest pisikestest alamteenustest, mis on nagu Lego klotsin, millest siis just täpselt sinule sobiv teenusekomplekt kokku pannakse. Näiteks, et selle sama platvormi peal saab püsti panna mingisuguse tuulegeneraatorite tehase sellise tootmisliini, mis on täisautomaatne, või siis Tallinna mingisuguse moodsa linnaosa, ma ei tea, kalamaja nutika siis valgustuse ja liikluse juhtimise süsteemi, mis on täisautomaatne. Et see on juba olemasolev teenus, et selle seire raporti koostamise käigus me intervjueerisime ka tervet hulka praeguseid teenusepakkujaid ja just selles valdkonnas tegutsevaid praktikuid, et näha, et mis juba praegu kasutusel on. Ja näiteks need IoT platvormid on täitsa olemas. Siis näete siin tõusuteel ülesmäge rühib alles 5G. 5G katsetused on Eestis täiesti juba toimunud, juba päris jupp aega tagasi. Niimoodi igamehe teenusena seda
praegu veel saada ei ole, aga see aeg ei ole üldse väga kaugel, kui ta nüüd tekib. Ja 5G mobiilside peamiseks taganttõukajaks praegu on just nimelt asjade internet, sest 5G tekitab sellise võimaluse energiasäästlike traadita asjade ühendamiseks, nutikate asjade ühendamiseks, kus iganes nad ka ei oleks. Looduses, maastikul, kõrguses, sügavuses, majade sees või liikuvas autos. Ja nagu näete, siis nutika töökoha lahendused on siis sellised, mis hakkab sinna tipule lähenema ja need on ka kindlasti seotud siis asjade interneti lahendusega. No, siin on siis selline inspireeriv tsitaat ühelt siis meie poolt intervjueeritud eksperdilt. See on siis professor Innar Liiv, kes siis TalTechis, siis Tallinna Tehnikaülikoolis tegeleb nimelt selliste uute kuumade teemade uurimisega ja siis selles valdkonnas uute doktoritööde ja magistritööde juhendamisega. Tema siis ütles meile, et tulevikus annab värkvõrk nii õpilastele, õpetajatele, koolijuhtidele kui ka lapsevanematele sajad täiendavad silmad ja kõrvad, mille abil on võimalik nii koolis kui ka mujal toimuvat õppetegevust paremini jälgida, automatiseerida ja mõista. No, meil on päris mitmeid koole, kes omal ajal vaimustusega hakkasid kasutama neid uusi võimalusi looduse vaatlemiseks, mida pakkusid igasugused seakaamerad ja kotkakaamerad ja toonekurekaamerad ja nii edasi, nii edasi. Aga see oli kõik ikkagi selline suhteliselt analoog maailma teema. Seal ei toimunud mingit erilist automatiseerimist ega midagi. Aga kujutage nüüd ette, et kui kooli ümbrus on kõik täis igasuguseid sensoreid, mille andmeid ja ka kooli seest näiteks on kool täis igasuguseid sensoreid, mis koguvad pidevalt andmeid, millele on võimalik ligi pääseda ja neid on võimalik kasutada päästikutena mingisuguste automatiseeritud süsteemide käivitamiseks, mis siis tähendab juba asjade interneti. Et üks selline vahva näide on siis Väätsa põhikool Järvamaal, mis on üks Eesti esimestest siis peaaegu passiiv majadest, mis ise toodab selle energia, mis tal vaja on ja tal on Eesti koolides kõige moodsam kliimaautomaatika süsteem. Ja kuna siis koolijuht on ise insener, et siis tema suutis siis selle täisautomaatse väga nutika kliimasüsteemi paigaldanud firmale selgitada, et tegelikult koolil ei piisa sellest, et need andmed, mida nendest sadadelt sensoritelt kogutakse hapniku ja CO2 taseme kohta, temperatuuri ja tolmuosakaste kohta klassides, et neid kasutaks ainult masin ise, ehk siis mingisugused ajamid, mis siis suunavad vastalt, kas siis rohkem hapniku või tõstavad temperatuuri, et koolis oleks vaja, et nendele andmetele oleks ligipääs ka õpilastel endil. Ja see firma tuligi vastu nii palju, et ta tegi siis sellise liidese, kus on õpilastel võimalik saada kätte Exceli failina. Praegu küll minu arust mitte reaalajas, aga see ei ole ka üldse mitte võimatussenaarium, et reaalajas kätte saada sealt need andmed. Ja siis edasi saab hakata juba väga lihtsaid automatiseerimise lahendusi tegema. Esialgu küll automatiseerida mingisuguseid näiteks sotsiaalmeedia teenuseid, et kui klassis CO2 tase tõuseb teatud etteantud piirist kõrgemale, et siis postitatakse Facebooki mingisugune kas pilt või videoklip või mingisugune meem või midagi sellist või saadetakse selle lisaks sellele, et see süsteem reageerib nüüd, eks ole, ja hakkab seda hapnikutaset kohe suurendama agaralt siis selles samas klassiruumis, aga
ma saan selle abil teha ka hoopis midagi muud , et ma saan liikuma panna mingisuguse Lego roboti või kardinad või mingisuguse muu asja , mis on ühendatud asjade internetti . nii et see on nüüd selline tulevikumuusika ühest küljest , aga teisest küljest on suur hulk asjade interneti võimalusi täna kättesaadavad igaühele . sensorid muutuvad suure kiirusega aina odavamaks , eriti kui neid internetist osta . täpselt sama on ajamitega . ja nüüd siin mõned näited siis selle kohta , et kuidas värkvõrku võiks siis koolis lähema 5 aasta perspektiivis hakata rakendama , et kui te tunnete huvi selliste uute tehnoloogiate rakendamise vastu , keegi peab olema ju teerajaja , keegi peab teistele ette näitama , et isegi kui see katsetamine lõpeb ebaõnnestumisega , siis see on ka kulda väärt tulem . see väldib siis seda , et kõik teised hakkaksid ka sedasama viga tegema . ja võtan hakatuseks siis selle just nimelt haridustehnoloogia poole , mitte tehnoloogia hariduse . haridustehnoloogias tähendas siis seda , et värkvõrgu rakendused õpikeskkonnas laiemalt , mitte kui õpetamise objektina , vaid kui tehnoloogiana , mis võimaldab meil kuidagi õppimist ja õpetamist paremaks , huvitavamaks , efektiivsemaks muuta . noh , see hakkab pihta kahtlemata nendest samadest tehnoloogia lahendustest , mis on siis nutikodus ja kontoris kasutusel energiasäästuks , turvalisuse tagamiseks , ehk siis liikumisandurid valgustite küljes , uste küljes , kraanide küljes , koos siis sulgemis-avamise ajamitega . passiivkoolimajast automatiseeritud kliimasüsteemist oli siin juba juttu . Juurde hakkavad nüüd tulema kiiresti igasugused žest- ja hääljuhtimisega esitlus- ja katseseadmed . noh , täitsa huvitav oleks koolis katsetada siis kas siis Apple Siri või Amazon Echo või Google Home selliseid hääljuhtimislahendusi , mille abil siis on võimalik mingeid asju panna midagi tegema ilma selleta , et peab kuskil hiirega klõpsama . Robotite erinevad lahendused , sellised praktilised lahendused , alates võib-olla näiteks , kui teil on koolil aiamaa või kasvuhoone , et siis selle automatiseerimine , et vastavalt temperatuurile , kas sulgeda või avada aknaid , kasta mingeid taimi , lisada väetist . see võib ka klassis olla selline väike selline roheline nurgake , mis on asjade internetitehnoloogia abil automaatseks muudetud . nutilaborid füüsika , keemia , bioloogia tundides  ja aktiivsusmonitoride kasutamine kehalise tundides , mis juba on ühes kui teises koolis on alguse saanud , aga praegu seda kasutataksegi ainult individuaalselt , aga kui siis seda hakata nüüd natukene laiendama , nii et hakata aktiivsusmonitoridelt laekuvaid andmeid kasutama nüüd mingisuguse teise asja liikuma panekuks , käima lükkamiseks  et siis hakkavad igasugu põnevad asjad juhtuma . ruumi- ja kehasensorid , mida saaks kasutada multimodaalse õpianalüütika jaoks . Need õpianalüütika lahendused , mis praegu on teadlaste poolt piloteeritud , suuremalt jaolt ikkagi kasutavad neid andmeid , mida õpilased tekitavad oma digitaalse jalajäljega , ehk siis hiireklõpsud , puudutused ekraanidel ja nii edasi , nii edasi . aga terve hulk huvitavaid , õppimise jaoks huvitavaid ja olulisi tegevusi ei toimu otseselt nüüd ekraani peal . Nad toimuvad füüsilises ruumis ümberpaiknemisega , nad toimuvad häält tehes , nad toimuvad valgusega . Multimodaalne õpianalüütika võtab kõiki neid arvesse , kasutades erinevaid sensoreid , liikumis , hääle või audio ja valgus ja muid sensoreid selleks , et
teha mingeid järeldusi selle kohta, mis nüüd õppeprotsessi käigus toimub. Ja neid lahendusi on ilmselt veel ja veel, mida huvilistel on võimalik ise internetisse avastada, liitud Facebookis või Instagramis sobiva rühmaga ja sealt hakkab teile juba laekuma igasuguseid huvitavaid kirjeldusi. Tehnoloogia hariduse poole peal nüüd. See on nüüd see pool, kus tegeldakse nüüd selle tehnoloogia enda olemuse ja ülesehituse ja kasutamise õpetamisega. Ta on see tehnoloogia õpetamise objekt ühes konkreetses õppeaines. Siis selle poole pealt võib näha loomulikult juba praegu alanud siis robotika revolutsiooni jätku koolides, et sellega saab lihtsalt nüüd sammukese edasi minna, pannes robotid näiteks parvena liikuma, et ühe roboti liikumisest ja või mingitest sensoritest kuskil hakkab sõltuma teise, kolmanda, neljanda roboti tegutsemine. Siis see sama asi, millest ma nüüd enne juba jõudsin rääkida, et automatiseeritud kliimasüsteemi andmestiku võib anda õpilastele uurida ja kasutada siis päästikutena mingisuguste asjade interneti automatiseeritud süsteemide juhtimisel. Väga põnevaid asju annaks teha just sellistes erinevaid aineid lõimiva projektõppe kontekstis eelkõige 7. kuni 9. klassini, sest seal õpilased peavad leidma endale loovtöö teema ja tihti lugu loovtööd tehaksegi rühmana. Ja nüüd tehnilisest asjadest huvitatud õpilastele võikski hakata ette söötma juba sellised nutilabori hüdroponika, see tähendab siis veeses taimede automatiseeritud kasvatamise või automatiseeritud kasvuhoone või robomatemaatika ja füüsika teemasid. Ilmselt olete kuulnud ka Vätsa poolt käivitatud siis kosmosekoolide võrgustikust, millega on juba ühinenud minu teada üle 10 kooli, kes siis ei saada mitte päris kosmosesse, aga stratosfääri nüüd enda pisikesi arvuteid, et koguda sealt andmeid oma teadusprojektide jaoks. Sinnagi annaks juurde lisada siis asjade interneti aspekti, ehk siis kasutada neid andmeid mingisuguse asjade interneti lahenduse liikuma panemiseks, näiteks tekitada selline minimudel selle sondi teekonnast ja siis tema ümbrusest, ehk siis temperatuurist, õhurõhust ja millest iganes seal. Saaks tegelda ka mitte üksnes tehnoloogia, matemaatika ja loodusteadest ainete omavahelise lõimimisega värkvõrgu tehnoloogiate abil, vaid sinna võib juurde tuua ka kunsti, näiteks nutimoe stsenaarium võiks väga põnev olla, et kus riiete sisse on õmmeldud siis sellised mündisuurused juhtseadmed, mis siis lähtuvalt sensorites saadud sisendist, kas siis see on seotud selle riiete kandja käitumisega või tema pulsiga või ümbrusega, hakkab nüüd kuskil midagi juhtuma, kas nende riietes endi peal või hoopis kuskil mujal, et see käivitab mingisuguse robotiseadme või ma ei tea, kardinad või mis iganes ja imed hakkavad juhtuma. Ja minu arust on väga hästi öelnud siis tuntud
Ameerika ulmekirjanik Clark, kes siis ütles, et iga piisavalt kaugele arenenud tehnoloogia on võhiku jaoks sisuliselt eristamatu võlukunstist. Et sisuliselt me saame õpilastele anda võimaluse ise ehitada endale Harry Potteri sigatüüka kool, kasutades selleks siis mitte sellist esoteerilist võlukunsti ja nõiasõnu, vaid asjade interneti tehnoloogiat, mis võhiku jaoks paistab nagu eristamatu võlukunstist. Ma olen täitsa kindel, et asjade internet võiks anda uue hingamise paljudele õpilasfirmadele, pakkudes neile oluliselt kaasaegsemaid äriideid, millest võivad saada ikkagi päris teenused kunagi kaugemas tulevikus. Sest võtmehoidjaid ja pastakaid ja pelkureid on küll tore teha, et õppida siis firma loomise ja vee peal hoidmise aluseid, aga tegelikult oleks ju lahe, et kui see teenus ise ka oleks nagu ülimalt kaasaegne ja midagi sellist, mida eriti keegi veel teinud ei ole. Ja asjade internet just tänu oma odavusele ja kättesaadavusele muudab selle nüüd võimalikuks. Asjade interneti teema võiks sisse tulla küberturvalisuse kursusel, sest suur hulk täna siis katsetamisel olevatest asjade interneti projektidest väga selgesti ohustavad kasutajate privaatsust või siis andmete kaitset. Ja nüüd ühe siis sellise uuendusena, millega ma ka ise seotud olen, uue gümnaasiumi informaatika ainekava töörühma liikmena. Me üritame siis piloteerida sellel sügisel esimest korda sellist uudset viisi gümnaasiumis uurimistöö tegemiseks rühma õpilaste poolt, 4 kuni 6 õpilast. Poole aasta jooksul siis teevad arendusuuringu, ehk siis loovad mingisuguse digilahenduse, mis ei pea olema tingimata puhas tarkvaralahendus või app. See võib olla ka täiesti asjade interneti või mehatroonika lahendus. Et tal peab olema kindlasti mingi tarkvarakomponent, aga tal võib olla ka siis riistvaraline selline värkvõrgu komponent seal juures, mida me julgustame kõvasti. Ja seetõttu me ei nimeta seda tarkvaraprojektiks, vaid digilahenduse arendusprojektiks. Me kõigepealt piloteerime seda mingi 5-6, 4 kooliga vähemalt, ütleme niimoodi. Ja. Aga alates aastast 2020 peaks kõigil gümnaasiumidel Eestis olema juba võimalus, juhul kui nad soovivad ise alustada selliste arendusuuringute tegemist ja siis ka kaitsmist gümnaasiumi uurimistööna. Selleks, et see digitaru projekt hästi õnnestuks, oleks hea, kui õpilased siis 10. Klassis üks aasta varem läbiksid valikkursused, see on osaliselt siis veebipõhised, osaliselt näostnäku tegevustel üles ehitatud. Ja mis vastavad siis selle õpilase rollile selles digilahenduse arendusprojektis. Et mitte kõik ei pea olema programmeerijad, selles 4 kuni 6 liikmises tiimis on 1-2 programmeerijad, siis keegi on designer, keegi on testija. Kui see on asjade interneti projekt, siis peab olema ka elektroonik seal ilmselt juures või robootik. Nii et põnevusega ootame, mis meil selles piloodis praegu välja tuleb. Aga selle tulemusi me siis kajastame 2020 kevadpoolaastal laiemalt ja siis loodame, et see läheb käima ja loodame, et selle kaudu hakkab sündima meil ka sellised põnevaid digilahenduse ja asjade interneti projekte. Selle
seireraportit , tehnoloogiatrendide seireraportit , tehnoloogia kompassi ette valmistades nende peatükkide autorid koostasid ka siis sellise väikse küsitluse koolides , et uurida , et kas midagi juba praegu nende tehnoloogiatega seonduvalt Eesti koolides toimub . on selge , et virtuaal- ja liitreaalsusega toimub juba päris palju . samas kui tehisintellektiga ilmselt mitte nii väga . noh , asjade internet on siin kuskil vahepealses seisus , sellega toimub oluliselt vähem kui virtuaal- ja liitreaalsusega Eesti koolides . aga kindlasti rohkem kui tehisintellekti poole peal . ühe näitena sealt samast raportist tõstan ma siinkohal siis esile Innovatooriumi projekti , mis sai rahastuse Innove Klass Plussi esimesest voorust , kus siis 5 kooli , Kolga kool Kuusalu vallas , siis Väätsa kool Järvamaal , Kuressaare gümnaasium , Tallinna Kesklinna Vene gümnaasium ja Valga gümnaasium , siis igaüks sai ühe komplekti või sellise stardikomplekti asjade interneti sensoritest ja muudest seadmetest . selleks , et uurida eelkõige just niimoodi õpilaste enda huvipõhiselt , et mida nende sensoritega , stardikomplektidega koolis pihta võiks hakata . ja üks kool sai siis , Väätsa kool sai ruumisensorite komplektid , mille abil on võimalik siis valgust , heli , liikumist , õhurõhku , õhukoostist mõõta ja siis neid andmeid Arduino ja Raspberry Pi abil siis töödelda ja siis need edasi anda kuskile mujale , et nendega nüüd midagi automaatselt siis juhtuma hakkaks . Valga kool sai siis kehasensorid , mille abil on võimalik mõõta pulssi , lihaspinget , naha elektrijuhtivust , ajulaineid ja nii edasi , nii edasi ja selle põhjal siis teha järeldusi stressi , tähelepanu ja koormuse ja koormustaluvuse ja paljude selliste asjade kohta , mis on just kehaga seotud . ja selle põhjal siis midagi panna juhtuma . Kuressaare kool sai nutirõivaste komplekti , Kolga kool nutilabori komplekti ja Kesklinna Vene Gümnaasium Tallinnas siis sai komplekti , mis ei ole otseselt nüüd küll asjade internet , aga aitaks sisse tuua siis sellise loomingu poole , et seal on virtuaalreaalsuse , liitreaalsuse seadmed , 3D seadmed , printer ja skänner ja nii edasi ja siis iga hulk igasuguseid muid abivahendeid , näiteks videode tegemiseks . ja nüüd on siis peale esimest katsetamist on kõigil nendest 5 koolist kõik need 5 kohvrit või komplekti olemas ja neid saab nüüd risti kasutada ja ka teistele koolidele välja laenutada . selle jaoks on siis pakkuda nendele teiste koolide õpetajatele selline koolitus koostöös Tallinna Ülikooliga , kus kooli meeskonnad siis õpivad midagi tegema nende komplektidega . kokkuvõtteks siis , miks peaks koolis õpetama üldse seda värkvõrku ehk asjade internetti ? siis meie see tehnoloogia kompassi autorite tiim arvab , et asjade interneti tehnoloogia on üheks väga heaks sillaks , mille kaudu saab õpilastes tekitada huvi siis loodus ja täppis ja tehnoloogiateaduslike ainete vastu ja inseneriharidus vastu laiemalt juba varakus eas . Nende abil saab õpetada ka teisi seonduvaid tehnoloogiaid , näiteks andmeanalüütikat või turvalisust . ja lõppkokkuvõttes need huvilised õpilased , kes täna esimesena õpivad tegema seda loovtööd või uurimistööd asjade interneti abil , saavad endale selgelt konkurentsieelise tulevasel tööjõuturul ja tulevases digimajandusega seotud ettevõtluses . sa ei pea alati olema see Steve Wozniak , kes oskab piisavalt elektroonikat ja programmeerimist ja teeb selle
väikese kompuutri valmis. Sa võid olla ka Steve Jobsi sarnane inimene, kes saab aru, mis on selle kompuutri tugevad ja nurgad kohad ja suudab selle põhjal püsti panna mingi sellise kvaliteediga teenuse, mille eest kasutajad on nõus päris palju maksma. Et sellega ma tõmmaksin joone alla tänasele veebinarile ja kui teil on küsimusi, siis ma prooviks nendele vastata. Küsimused, kommentaarid, tere tulnud. Tänud Sirjele, tänud eest. Muide, unustasin teile öelda, et homme kell 11 toimub Tallinna Ülikooli Digitehnoloogiate instituudis asjade interneti labori avamine. Ja see ei ole selline asjade interneti arenduslabor, nagu on siis TalTechis, vaid see on spetsiaalselt õpetaja koolituse jaoks loodud asjade interneti ja robootika labor, kus me valmistame siis ette tulevasi informaatika õpetajad, aga ka tulevasi bioloogia ja teiste ainete õpetajad, kes siis peavad seda teemat huvitavaks ja kasulikuks. Nii et kui teil on veel niimoodi viimase hetke kutse peale võimalik reageerida ja tulla sinna kohale, siis te olete tere tulnud, saate oma käega järgi proovida neid asju ja vaadata, mida meie õpetajakoolituse tudengid on teinud seal asjade interneti laboris kahel viimasel semestril. Aga võite ka lugeda sellest pärast mujalt. Nii, innovatooriumi stardikomplektide ütleme selline sisu on meil publitseeritud ühes Springeri ajakirjas ilmunud siis Springeri kirjastus ilmunud raamatus, aga meil on jah ma mõtlen kodulehel, projekti kodulehel nüüd päris täpselt loetelu ei ole olemas, sest see loetelu on pidevalt muutunud, sest kogu aeg tulevad uuemad ja odavamad asjad välja. Aga põhimõtteliselt kõige paremini on sellega kursis Marge Kusmin, kes siis sellel teemal kirjutab oma doktoritööd. Nii et kui teil on huvi, siis kirjutage otse Marge Kusminile, võite ka mulle kirjutada, ma saadan Margele edasi. Ja siis Marge saadab teile selle Exceli tabeli, kus siis on olemas siis viimane nimekiri nendest stardikomplekti seadmetest. Me oleme viimasel ajal hakanud eelistama osta juba tootjate poolt. Näiteks Adafruit on üks selline tootja, kes juba komplekteeribki valmis just nimelt seda tüüpi sensorite komplektid, nagu sinul vaja võib minna. Et alguses me ostsime pigem nagu erinevatelt pakkujatelt kokku erinevat tüüpi sensoreid, aga no ei jõua lihtsalt kursis hoida ja kuna nüüd on tootjad hakanud pakkuma sellised valmiskomplekte, et siis oleme seda teed läinud. Eestis on ka oma need komplektide pakkujad, kellest on raportis ka natuke poolesõnaga juttu, aga siin on nutikodu stardikomplekt täiesti eestikeelsete juhenditega olemas ka Eesti firma poolt pakutav. Ma praegu kahjuks ei on mingi blokk peal, ei oska öelda, mis selle firma nimi on. Aga kui otsite, googeldate, siis kindlasti leiate üles. Nagu ma ütlesin, privaatsuse teema Anneli küsimusele vastuseks on asjade internetis tõuseb väga selgelt esile. Ja siin on ikkagi terve hulk asju, mis on veel lahendamata ja nendega paaniliselt praegu tegeldakse. On selge, et ükski toode ei saa niimoodi labori olukorrast või teenuse ei saa labori katsetustest edasi minna stabiilse teenuse suunas enne, kui ei ole
garantiid, et selle teenuse puhul inimeste privaatsus ja siis ka andmete kaitse on hästi tagatud. Aga siin on terve hulk lahendamata küsimusi. Õnneks siin ei ole seis nüüd nii kuri, nagu on näiteks geneetika puhul, kus nagu eetilised põhjused välistavad totaalselt ka laborikatsetused. Et asjade interneti puhul on ikkagi praegu see seisukoht, et laborikatsetusteks mindakse edasi, aga paralleelselt siis selle tehnoloogia enese toimimisega uuritakse kohe ka siis võimalike ohte privaatsusele ja andmekaitsele ja siis üritatakse siis leida mingid lahendused selles osas. Ja see on üks asi, mida me peame koolis õpetama ka. Siin ei ole mõtet pead liiva alla peita ja ühest küljest öelda, et neid jamasid ei või probleeme ei ole. Või siis teisest küljest mitte õpetada üldse neid tehnoloogiaid enne, kui ei ole kõik probleemid lahendatud. Et ma arvan, et kumbki strateegia ei ole väga mõistlik. Et praegu on võimalik ikkagi edasi minna ja õpetada. Ja kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, siis tõmbame joone alla ja see salvestus on pärast kätte saadav teile. Kui teil on veel tekib pärast tagantjärgi küsimusi, siis saadke need mulle meiliga. Aitäh ka teile kuulamast ja katsetage asjad internetti siis edaspidi. Ja.